Ti deti nga gundaway intayon na mangiganti pa nakaibasa, deti napadayawan nga surat nga gapu kini Paula iti Kalinga ana pauluan. Ti amo ken ti katulong. Sagudayan nga rod ti surat ni pagayam a Paula. Dear Cousin. Sakbay man nga inak iburay ti pakasarita a kasinyong. Kablawang kay man iti naragsak nga aldawyo di tanemer si studio kastameten iti may kapitong nga anibersaryo iti nemer si studio may kapitong nga tawen nga panangipapayo ti liwliwa ken ragsak kada kami. Kablawak pa iti padak nga mangsubsubaybay ti deto nga programam kastameten ti si Bubukel nga fanpage nga Dear Manong Nemi. Naawis tiriknak nga mangibinglay iti pakasarita kasinyong ngamin iti agdama maburburiburan ti panunot ko no anya ti rumpeng nga aramidek iti kasasaad ko. Naganakak ngamin abalasang iti laeng kalabes kasin. Ngem ipatpatig ko pailaeng ti lalaki nga nakasikog kanya. Nga ti kunana ipatpatig nakmet. Ngem jak amo no anya aramidek iti sitwasyon mi. No apay ken kasano na pasamak ti amin. Kastiyo man nga inakrugyan nga isalaysay kasinyong. Ay na, anak ko, uray no, agsangsangit ka nga agmalmala, magrabrabi, agpatpatnag. Saanin nga may subli ti amin? Nagsakit na nang, nagsakit ti naramid ni JM. Talaga nga nasakit day ta anak ko. Ngamin kat na doktalam. Nga saan lagayam nga siksik at babae itibiyag ni JM nga kaayan-ayat mo. Kung nagtumot nga minking kaide. Nga no JM, anya ti kay Diyosawan na nang no adda J ken M tinagan na tinubyom. Ay kisigurado nga babaero day jay. Ninanang nakita mo lang iti Facebook day tananang. Ket agpay sumait. Saan ka di nga sinukutan na kagayam day nga JM. Nga adda ti sabali nga babae iti biyag na. Angam ti makadaka sa nakaw. Sika ti imun una iti biyag na. Naud-udi laeng day nang isukatan na keng ka. Angam saan nga sika ti pinili na. Palagip yung pailaang mo't nanang. Katapno no, alistom nga maamiris anak ko kan maaklon. Nga saan nga da kayo? Tinay, naikadeng kaday nga JM. Iso nga rumbing laang nga agmove on kan anak ko. Awate mo, no anya tinagbanagan ti relasyon niyo. Nagasat kakit di Ta saan kayo pa nga nagasawa? Na iliklik ka ay tikasken kwa na nga lalaki. Saan nga rumbeng nga sangsangitam tikasya ti klase na nga lalaki anak ko. Iso nga no siyak ti sika. Imbes nga agsangsangit ka. Imbes asangsangitam day nga lalaki. Kat iliwliwag mo ti amin. Ituloy mo ti biyag mo anak ko. Ta saan lang nga day nga JM ti lalaki dito'y lubong. Sumapul ka iti lalaki nga agrugi ti tinagan na. Kasla ko Adrian, Alan. Ninanang, maalayo pa lang mo ti mangrabak no kastila nga roden ti kastila nga roden nga agsangsangitag. Parparag sa akin kalaang mo ta anak ko. Basta liklikam ton ti adda J ken letter M na itinagan na. Tapno din tumaulit ti panakapaay mo anak ko. Ta sigurado, babaero dagijay.
No kumalang kalukok pelaing anak ko. Ay kat isubot ka kuma. Saan nga nasayati naramid. Dahil nga JM King ka. Ustuti ko na ni Nanang Mau. Saan mo nga pagtalkan dagiti adda J ken M tinagan na. Kas kuma Jimmy kada Jumar. Tatang nagpatpada kay laki ni Nanang maalayo pela ti ama agangaw. Imbaglakid din tawan J ken M tinagang ko anak ko. Ti kasasayatan nga aramidem Paula anak ko. Ket pagbalinim nga busy ti bagim. Tapno saan mo uning nga panpanunutin ti naramid king kaday nga lalaki. Kasta nga ti mapanpanunot ko tata. Tano adakla di ti balay. Mga nuag mauyong aklain nga mga panpanunot. Mga panpanunot ti amin. Nasken nga pagbalinim nga busy ti bagim. Sumapul ka iti trabaho manak ko. No nasken nga umadayo ka pailaan. Tapnunod maliklikam dagiti banag ken lugar nga pakalaglagi pam kaday nga babaero nga JM. Aken ti aramida. Mayat nga agpaiso ti singasing yu tatang. Kayat ko nga talaga ti umadayo. Kayat ko nga iliwliwag ti amin. Angem tsaka mo no sa dino di papanak. Ay, eksakto nga ron anak ko. Tang? Ni Antim nga Rose. Nga api ni Auntie Rose? Ni Antim Rose. Nga gububra di Santiago. Di Isabela tatang? Wine. Saan ka di nga may isa-iso na nga caretaker ti may nga balay? Uwan tatang. Agyan imakar iti may nga agasawa nagbalin nga kadkadwada. Uwan tatang makachachat ko mat ni Auntie Rose no kwa. Agawid ka nun dito yung lugar tayo. Kadagpaspasapol, iti ka agbalin nga kasukat na. Ijay Santiago, tatang? Wine. Sa bagay. Adayumad ti Santiago dito, iso nga. Ket no kayat mo, tawaga madagos ni Antim nga Rose. Taibagam nga kayat mo, nga sika ti sumukat king kuana, nga agbalin nga katulong, datid amo na nga kasawa. Uwan man nga ron tatang. Awagak nga awagan ni Auntie Rose. Tabaring no awam pa'y tinaala na nga kasukat na. Alakat iyagawam nga ron anak ko. Agawid ka, kat awan ti signal dito. Ijay mo nga awagan ni Antim nga Rose. Sige nga ron tatang. Panawang ka pa'y dito talon. Nagsarita kay nga roden kini Anten. Uwan nanang, ure naklayangan ni Santiago. Saan kanumat nga mabalin nga agawid ditoy, no awan pa iti kasukat na. Alakat na saya at anak ko. Ala, agan-anad kan to ijay. Kanayong nakam to nga awagan, kini tatang mo. Uwan nanang. Ken no adan to laki di ti wayak. No laki di palubusan dagdagit ti amok. Agawid ak tuman la dito no makaurnongak ta. May kay matbisitaan. Tumayag tumat umiliw. Da kami ti umay mo iliwan. Wano adda sa bali nga umay mo iliwan anak ko. Ninanang man. Saan na kami nga panunutin unay kinitatang mo? Ti panunutan. Kat mailiw-liwag mo ijay lugar nga papanam. Dati napasamak king ka. Aging nga malipata mo na maminpinsan. Kat maka-move on kan anak ko. Ay na. Ure no saan mi nga makitkita ken tatang mo.
amumi nga rinabi nga agsangsangit ka. Tabinigat nga makita me nga lumlumteg dagita matam. Kasapay kumata saan kanton nga agsangsangit ijay. Saan tumat siguro nanang. Aglalo no ado ti pakakumikumak nga trabaho. Iti balay nga pagtrabaho. Agtultulnog ka kadagiti agbalin nga amom. Sa bagay, nanakam kamot. Kan amok nga naanos kan nagagat ka balasang ko. Ay, kakadin, balasang ka. Wan tatang. Mala. Laglagi pa makanayon, di bilin making ka, ninanang mo. Wan tatang. Balbaling ko magasaan ka palang makinubdubyo, anak ka. Ha? Ipamaysam ti trabaho. Kang runaan na, lipate mo, dahil nga JM nga babaero. Kan oray pa'y makiboyfriend ko ng alakay. Basta saan nga the letter J kan M na ko. Ay, wow. Nakaimot na nang tatang. Isang kadagulit yung mudday ta. Ay, bagbagami lang ang anak ko, ati, pagsaya atam. Mala, no, di mo maigawid, tirik nam nga, marigreg ti pusom iti sa bale, alakit, awan ti maaramidan me, tila ang ibagbagami, tanangam, ti agpili anak ko, tapno saan kan tumanan nga, makatumpong iti babaeraw. Nanang. Ala. Ingka nga rudo anak ko, katagan andad ka. Tatang. Ureda kayo, agan anad kayo. Tawagan kayo to, kan nadagundaway ko. Pawitan kayo to. Napiala day gatang yu, ti abas tuyo, tatang, nanang. Saan na kami pampanunutin ng anak ko? Tawag mo ti problema mita, adamot igatang miti bagas, adamot igatang mit kanen me. Urnungam latan, ti masweldaw. Para iti masakbayam. Agyaman tatang. Alangarod anak ko, ingka nga rudang kat may narigat ti lugan dito ayan tayo. Agyaman nanang. Sapay ko ta iti lugar nga papanak. Kat may iliw-liwag kon ti amin. Alipatak ton tinaglabas ko. Sapay ko ta ijay itong aglaing ti sugat ngayon pa ay kanyak tinaglabas. Ipamaysak to ti trabaho. Aggagagetak, tagan anusak. Baring no nasayaat dagiti amok. Sa bagay, nasayaat da kanumat ko na ni Auntie Rose. No laki din nasayaat ti trabaho, nasayaat damot kanya. Ano sakti mayaw dayo kada tatanggin nanang. Na para matlaing ti pagsayaatak da ito eh. Kitsapay ko Sapay ko Diyos ko. Nga ti sumaruno nga. No, danto man sumaruno nga dumting nga lalaki iti biyag ko. Kat iso ko man tinaikari para kanyak. Mabiit laeng anak ko. Ay, Auntie Rose. DJ ni Ma'am Almira. Iso ti mang kasarita king ka. Auntie. Naibaga ko nga dimteng kan. Kaya't naka nga kasarita. Siyempre, imbaga na king ka. Ti responsibilidad mo dito eh. Di ti rules and regulations dito balay. Auntie. Mabitlaan kasarsarita na lang ni attorney.
Panawang ka pa, itinak isagana digiti gamit ko. Sige, ante. Attorney? Attorney gayam ti asawa ni Ma'am Almira. Isugayam di ti amok ni Madam Almira. Malasin nga tilanganak at baknang. Abogada nga ta metlaang ni attorney ay ni Madam Almira. Akas iti asawa na. Adadalaan iti balaydang kunamlan no adadat opisina nga. Nakaporformal ti bado da. Nakaporformal ti arwaten da. Ni Ma'am Almira. Kundi alahas ti bagina. Naka long dress nga. Naka make-up. Idinto nga ni attorney nga asawa na. Naka long sleeves nga polo. Naka slacks ka pantalon. Naka leather nga sapatos. Asla dalaang mat agpagayam nga agsarsarita iti garden. Agkinkinatawad da. So nga agpaiso siguro nga nasaya at dagito'y amok nga agasawa. Pumanawin ni attorney timak deren. Kat agturong iti gate. Madam? Siyak, madam? Paypayapayanak ni Madam Almira. Umasideg akon. Kaya't naksiguro nakasarita ni madam. Awanan ti adupe nga saludsudek ken ka. Paula, madam, umanayan ngayon rekomenda na kakanyak ni Rose. Ay, kabagyan na kakano. Yes, madam. Agkasinsindakin ni mother ko. Isang nga rod nga, adamod dati biodatam. Umanayan nga nabasa. Saan kon nga saludsuden no naggapwam. Ngamin, mapagtalkak launay ni Rose. Nula ko masan nga kasapulan ti agresignen when agretire, ay ti kayat mi ko mga gasawa, isunalat tati, agbalin nga, kadkadwami, babaunan mi dito balay. Ang masakit mo ti asawa na iti probinsya, di lugar yaw, iso nga kasapulan ng ti agresign. Kat maragsakan akmat, nakaalam at adagos iti kasukat na. Akabagyan na pa mismo. Nakuna ni Antim nga, naanos ken nagagat ka kano, mapagtalkan? Ay, yes, madam. Don't worry, madam. Aramidik ti amin, tapno masatisfy kayo ti serbisyok, madam. Amok ti agluto, aglaba, agdalos ti balay, agplansya, adumam kumporme, amok pa'y taggarden. Nasayat nga no kasta, iha, ading ko kunaklatan. Ay, yan. 22 titawen kon, madam. Aglang lang nga amin nga teenager. So nga ti amok ka teenager, no saan ko pa nga nabasa ti biodatam, jak pa'y maamon nga, nasurugayam 20 ti tawen mon. Ubing laeng tilangak, madam. Sige. Naibagamot king kan ni Auntie nga Rose, dagiti trabahom diti balay. Saan ka di? When, madam, nagsarita kami kini Auntie Rose. Mabalin mo nga rodan nga ipak niya dagiti gamit mo. Imbagamit siguro ni Auntie, no sa dino ti pagyanam nga siled? Yes, madam. Sige. Di dya laeng. Sige, madam. Sayang, madam. Pimanaw matan ni attorney.
Saan ko nga nakasarita ni attorney nga asawa yung madam. Attorney? Yes, madam. Pimanaw mo't itayan, madam. Ay, saan nga iso ti asawa? Ading ko. Ay, sorry, madam. Ti amo kami na iso ti asawa yo. Ngamin kat, kasla kay lag-asawa iti nagsarsarita. He is our attorney. Our family's attorney. Our family's lawyer. Ay. So sorry, madam. It's okay. It's okay. Ading ko. No saan nga iso ti asawa yung madam? Asin no nga ro ti asawa yung awan ka dito. Sa dino ti ayan na. No sa dino ti ayan na, awan ti idea. Siguro, adda ka digiti gagayim na, wano adda ka digiti daga nga ipapatalon na. Diyan mo no anyan to nga oras ka sumangpet ti asawa. Angem, saan ka madanagan? Ma'am, amom tumatlay suna. Kan, no adda iniser mo dito madam? Nasken nga iso ti kang runaan nga si kaswem. Ngamin, saan ko nga maasikaso iso na gapo ti kinabisik iti negosyo. Sige madam. Dalawag ka di. Yes madam. Imbaga ni Auntie Rose dahil nga banagin, madam. Nga no, adda ni sir dito balay. Iso ti ipang pangrunak, nga Serbian. Nasayaan nga rin, nalawag ti amin, ading ko. Sige, mabalin mo ti mapaniti uneg. Yes, madam. Agyamanak, madam. Adag doorbell. Mabitlaeng. Sino nga data? Umayen. Sino ka? Ay. Da kayo, sino kayo? Agoy ka, api ka sumrik kayo latan. Mabitlaan. Da kayo ka diti driver dito yung balay? Hardinero da kayo ka di? Da ma'am ken sir? Ala, nakainom kayo. Uy, kuya, baka nagkamali kayo, nasirrek yung balay. Saan ka nagkamali? Ading ko. Angin, nakainom kay pay. Da kayo ka diti driver da, Ma'am Almira? Kasi ka, sino ka, ading ko? Itakalay nga makita dito Ay, siya dati kasukat ni Auntie Rose. Kaanak-anak ni Auntie Rose. Awalin ni Manang Rose? Awanin. Kasi kakaditi hardinero dito Wino, driver? Ay, nako niti silid ko. Nini, Grika, irikip ko. Mabitlaan, Manong mabitlaan. Imuli matlatan. Di nga tangato ti silid dagi ti driver? Weno hardinero? Ha? Saan nga tanga iso? Iso ti asawa ni madam? Ang imposible. Nakaparabalay laang mat. Nakatsinelas, nga naka-short, nga nakapawad. Nataer nga agpaisong agat arak. Sino nga tayo suna? Driver nga ta? Hardinero? Uno kabagyan da ma'am? Kabagyan ti asawa na? Mini fairness. Nagwapo isuna No driver ko magat. Nagwapo unay.
No, hardinero kumakit. Nagwapo unay nga hardinero. Ngem agad arak nga agpaiso ngem nabanglo. Nabanglo latta. Asino nga isuna? Sana bale. Maamuak into no bigat. Good morning, kaanakan ni Manang Rose. Ay, sika? Oh. Saan kumat nga nasa ludsod keng kanuan niya tinagan mo, ading. Makaturturo ka kami ni Dirabiin. When ata kas taon ti barbecue, bartek mo. I'm sorry. Angem, napana kami naki-birthday. Imbag man ta saan da kauntan da ma'am, kini sir nga, mapan kalata maki-birthday, nga agawid ka nga na bartek, dito balay ti amo ta. Ay, agurik ka. Driver ka dito, yun hardinero? O, api nga katawanak. Api nga di mo susungbatan ti sa ludsud ko. Minsan driver, minsan hardinero. Oh, di gusto ti kunak. So, all around nga boy ka dito eh. No, adaboy dito eh. Api nga kasapulan da pala, babaunan na kas kanya. Sa bagay, saan mo gayong matrabaho at aglaba, agluto, agdalos. Siguro, driver ka, ken sikat hardinero. Ada ka dito naluton nga pamigat? Uy, alangmat ka umununakang nga digiti amo tayo. Saan pa nga nangandamam ka ni sir? Jack pa kiti amo no, dani seren. Tanaturo ka klati drabiin. Nakosta nakaluto kan? Wen, angin, alangan mo nating babaunin laeng nga mangan. Iure mo nga mangan damam ken sir. Ken, no kayat mo, mangang ka ti sa bali nga makan. Saan nga dati indasar ko, sa ganak para kadagiti amo. Uy, namuna tamapan na tayo ti kusina. Uy, manong, baka maong tanak, kurang dito pamigat dagiti. Ay, aguri ka, apin ka naglabay kan. Unay mo tan. Nagtangkan nga talaga ti ulom. Imbag man ta, maanusan da ka dagiti amo ta. Ay, madam, good morning. Nagabaan mo kayo magayaman, ti asawak, ading ko. Madam? Gusto ti ko na ni Antim nga Rose, kanya. Madam, nga naalibdak ka nga agtrabaho, ti ngamin kayat ko, ti kayat mi nga gasawa, no makarin kamin, nakasaganan ti pamigat. Yes, madam. Good morning. Good morning, bakit? Paula, madam? Itimpla anak man ti kape? Ay, sige madam. Pati ni sir? Sana ngagkap kape. Danumlatan? Yes, sir. Sir. Nagloko mo ti Giant. Di na mo't imbaga kanyang isugayam ti amo. Isugayam ti asawa ni Ma'am Almira. Pagarup ko kiting nga. Hardinero wano. Driver lae. Ala, nakababain. Nabayagan nga rin ni Madam Almira. Ang saan mat nga rin iti balay da.
Saan mat nga rimor pa ni Sir Jun? Awan nga tati trabaho na wen awan ti negosyo nga. Iman manihar na. Nakaskin ni Madam Almira. Unhealthy habit. Timbaglakid din tato ti maubra din nga balay. Nabayagan nga. Saan nga sim ka ni ti panunot ko? Dahil nga JM. Slad at damot nga deti. Amok nga lalaki ti. Mapanpanunot ko. Kasla sa balit pa nagkit-kita na kanya. Kano api nga. No api nga kasi tinaramid na nga. Binaybayan na nga nga pinanpanunot ko nga. No asino iso na. Hindi naman lang imbaga nga isugan ti amok. Sana katawaan. Makababain. Ay! Da kayo kayang sir. Da kayo kayang dita. Itay kayo ka di pelaing dita sir? Saan met? Bantayan da ka di nga dalos ti balay sir? Saan? Awangor ti maubrak. Madamdamak pa lang kami nga rumwar. Ay, daw kahit mo agad tulungan ka. Anya? Tulungan ka nga agdalos. Awan mo ti ubrak. Ay, saan na sir? Trabaho kakas katulong yun dito eh. Amo toy. Siyak tag vacuum. Sir? Saan sir? Alam mo to yan. Ingkalata agidasar ti meriendatan. Ha? Gamang isaganat meriendata. Saan sir akababayin? Amo to yan. Ay sir. Nabit ka pa siguro nga nagtrabaho kas katulong. Weno damom siguro. Damok nga agpaiso sir. Api nga nasa uyo ti kasta sir. Nalamuhit nga rod titakulap mo. Ay. Angem makitakpan nga nalibtak ka nga trabaho. When sir ta, ubingak pala idikit amo kon tiyag trabaho sir. Amo kon iti trabaho ti balay. Siyak na tiyag vacuumen. Daing ka mangisagana ti pagmeriendata. Ala nakababayin man sir no makigidana ka nagmerienda ken ka. Alaing kagid din. Ken mabaling ka din nga saan nakawawagan iti sir. Kita man ti langak. Napagkamalanak pa nga rod nga hardinero ken driver. Sakit awagan na kiti sir. Ay, sir, sorry nga talaga dahi sir. Impagarup ko ngamin sir. Tinamnamaik ngamin nga. Tinamnamaik nga asawa ti asawak. Ket kasken kwa namin laeng nga. Naurnos ti panagararwat na. Win sir. Pues, nagbidot ka. Iso nga rod sir nga. Awagan naklatan iti nagan ko weno Manong June. Kaya kuno June laengin. Ha? Madi sir, baka numangig ni madam kit nakababain. No iso na, awagam ti madam, okay laeng. Ngamin, aglang lang nga iso na nga madam. Makita mo't, adalat balay kit naka-make-upin, nakaruwaten. Kada kundi alas, ipan na ti bagina. Angim siya, alang mag-awagan na kiti, sir, idinto nga, aglang lang nga driver ken gardener. Sir, alam, mababain akong sir. Saan ka nga mababain? Hindi nagpaiswan na. Kaya't kunay. No saan nga formal ti awagan ta. Ading ko na ka, manong ko lang manyan. Kung awagan kalatan itinagan mo a Paula, awagan nakbatan. Kung birngasan naklatan, June ko namlatan.
nung amin mangig ni Madam Almira, baka no sa balit panunutin na. O sige, no awan ti asawak, awagan nak itinagan ko. Ket okay laeng no awagan nak iti sir, no aday so na dito balay. No mangmangig na. Deal? No isuti ko na yun, sir. O sir manen. Tandaan na, awan ti asawa kon. When manong June? June laengen. May met nga dinggen. Sige, June. O sige, ikaw nagisaganan ti merienda ta. Ket sigurado nga mabisin kan. O resyak, mabisinak baten. Paula. Choose Similac Game School. Naskin nga imasik nga kanayon ti luto nga kanindig iti amok. Sa dinno katat na panan ni Sir June. Nakaparabalay mo't laeng nga rimwar. Nakaparabalay mo't nga naglugan iti kotsena. Tambay nga ta ni Sir June. Awan nga ta ti trabaho na kat nilaeng Madam Almira ti mang bibiyag king kwana. Ay na. Nalipatak mo ngayon nga dinamag kin Auntie Rose. Dahil tati banag nga, nalipatak nga dinamag kin kwana. Tapno amok ko ma. Tapno sa anak nga agkap ka pa. Angim. Sa bali ti dating ni Sir John. Api nga kaslasaan da nga agasawa. No agsarsarita da kin Madam Almira. Kaslasaan da nga nadungot ti tunggal maysa. Saan nga kas kadete nakitak idi nga ni idi damo ti impagarup ko nga asawa ni Madam nga ni attorney. Nga kurang na laing nag-holding hands da nga agsarsarita nga kinatawa da. Ay, speaking of Madam, ninsa Madam DJ ha? Ayun, nagpaiso ni Madam. Si Mang Puwete ni Madam. Eksakto. Dandanin maluto di kiti pangmaliman min. Huh? Kadwa ni Madam ni attorney? Naglugan da iti may nga kotse. Ni, api nga naging nagagda. Ha? Ala, Diyos ko. Saan lang nga basta inagagan? Naging narakop da. Kat nakabaybayag na naglanang dagiti bibig da. Diyos ko. Ay, Ada ti relasyon da, Madam Almira? Ken ti abogado da? Ala, Diyos ko. Mabitlaeng. Ni Sir June siguro dahito yan. Anya nga tayo. Ipudnok ka di king kwanan tinaduktalak. Tinaimatangak. Nga da relasyon da Madam Almira ken ti abogado da. Ay, Diyos ko. Ang mga noise pakikikatak. Ang kaasim at ni Sir June. Umayan.
Sir Jun. Oh, Sir Jun manen. Hi, Paula. May bagarabi. Andaman inumon, sir. Nakaturog met siguro ti asawak. Mabalin nagkawagan iti Jun laeng. Alas umrekan. Ti erikap kon. Sige. Ano nga ta? Bagak nga takin ko natin na naduktalak. Amom ka di nga mailiwaking ka. Paula. Ha? Anya ti sasawam, sir? Agpaiso. Bayat ti kadag je farm. Jak mawatan ti riknak. Jak mawatan ti panunot ko. Ape nga. Si Kati naglaon na. Anya? Jun. Kaping kasta ti pa nagkitkitam kanya. Dagas ka di. Kaya't kalayang met nga matmatan. Kasti ko nak. Bayat ti kaawan ko dito balay. Si kalayang tagtartaray iti panunot ko. Mailiwaking ka. Di mo amot sa wemon, Sir Jun. Nakainom ka manen. Amangan no, itay nakapela nga sapsapulen kin ururayan ni Ma'am Almira. Happy nagkatawa ka, sir. Urayan nak ti asawa ko na. Kit gagangay sir, agasawa ki nga rod. Saan ka di nga naibagan ni Manang Roskeng ka? Ti may papan ka na kami nga kasawa? Ha? Ay nasaan, sir? Saan ko ugali ti agdamdamag ka dagiti personal nga biyag ti sa bali nga tao? Isumat lagayam. Api ka di, sir. Agasawa kami laeng kini Almira iti papel. Natulag laeng ti panagkalay sami iti. Ha? Nagtulagan dagiti naganak kada kami. Pinadas mi, bareng no agwork, angim sana pulos. Ngamin, ada sa bali nga, naglaon ti puso ni Almira. Anya? Iso ka din ni attorney? Ne. Ti amok man no saan mong ugali ti agdamag kadigiti personal nga banag. Ay, sir, saan ko nga dinamag? No dikat na imata nga ka mismo, sir. Oh. No kasta. Amom nga ada relasyon ti asawa ken ti abogado mi. When sir ta nakita nga Nag-anya. Ibagam. Anya? Naglaplapan na, sir. Okay la kada kayo, sir? Uri nung naduktalan yung kada relasyon da iti abogado yu? Di ka nagpaisuan na. Nabayagan nga mo. Nabayagan yung baga kanyak ti asawak may papan ka da ita. Ha? Ngim okay la kada kayo? Okay lang. Iso tinagtutulagan dagiti naganak kada kami. Iso nga kaiket ko nga saan kami nga agpada ti negosyo nga iman manihar ti asawak. Kaiket ko ti mapan iti talon. Kaduak dagiti manalon. Kaduak dagiti tauhan mi. Taisuda. Us-usto da kanyag. Angim dito nga balay. Saan ko pulos narik na? Saan ko pulos narik na nga nagbalin nga us-usto nga asawa ti asawak. Agpepeso nga agasawa kami.
Ngayon awan met ti marikrik namin ti tunggal maysa. Ti kinagpaiswan na, at da ka relasyon ti asawa. Sir. Paula. Apay nga tanga sikalat mapanpanunot ko iti edag ti farm. Sir? Diyak amo ka da kayo, sir. Amokon. Ha? Siguro. Gaputa nagbalin ka nga. Nagpakatotoo ka kanya. Nga? Basta, naglagaan ti riknaking ka. Sir, anya ti raramidin niyo, sir? Kastoy ka diti inaramid ni attorney ket iti asawak? Sir? Sir! Inarakop na, kastoy? Sir, baka makita na kayo ni ma'am. Makita na ta. Ay, min kaya. Adamat gayam aramid na. Sir, agasawa kayo kini. Good morning. Ay, good morning, Sir Jun. Sir Jun? Ha? Sir Jun? Kalpasan tinapasama ki di rabi? Sir, amangan no maamuan ni Madam Almira kat pagtalawin nag dito'y. Sana bale, siyak ti makaamukin ka. Anya gaya mga oras nga pumanaw ka. Ha? Apay kahit nakapapanawin? Saan mo? Siyempre, saan ka di nga mapanji farm? Kitsi ka no kaya't mo nga mapanak mo na saan? Ha? No, ibang nga saan ka mapanji farm? Di saan ka mapan? Hala. Amangan numamuan ni madam nga saan ka nga rimwar kat pagatapan na ta. Ay, anguri ka. Sa bagay, adamod kayong aramid ni madam. Oh, anya ti pagdanagam? Mabalin to pa nga aramidin ti asawa? Siyak to lakit din. Kin may isa, palpalubusak ni Almira nga makirelasyon latta kini attorney. Tamaawatak mo ti suna. Napilitan mo't apadak nga nakiasawa kanya. Ken talaga nga ni attorney, tipudpud no nga ayatin na. Saan lata nga saan lata nga, naalas lata nga kitkitain nga, si ka nga amok, ken siya nga katulong kita. Ibagam laeng rumwarak mo no saan. Inak ka DJ farm mo no saan mo kayat. Alo? Kayat mo ba nga pumanawak, iti balay? Sakto lag sublito rabi no. June. Oh. Siyempre. Kekit ko nga saan ka nga rumuar. Oh. Apay. Gabuta mailiw ka kanyak na rumarak. Kitsi ka. O kitsakti mo na nga nagsaludsud. Oh. Anang mailiwak no. Mabayag nga di ka makita, Jun. Kastamad kanyak, Paula. So nga no ibagam nga jak rumrumwar, sa anak nga mapan farm ko nam. Sa anak nga mapan. Anya nga ron ti aramidem dito balay. Kat di mo ka di kayat nga agmalmalem ta nga. Ay! Jun!
Ulitin tati narami tati rami. John, di mo ka di kayat? Saman kayat ko. Met lagayan. Intan. John. Intan. Paula. Okay ka lain? Aping anda ka dito eh. Baka makita na ka ni madam. Katabi ko ma. Baka makita na ti kasasaad ko. Ha? Anya nga kasasaad mo? Kinaping agduldul ka, Paula. Dua bulanin nga jak na datngan, June. Anya? Ulitin man timbagam, Paula. Kunak, 2 bulanin nga jak na datngan. Agdadagsenak. Anya? Masikugak, June. Kadyak amuno, anya ti aramitek. Anya ti aramidin ta. Amang ano, agsidaaw dagiti naganak kanyag sumagmamanulaing nga bulan nga nagtrabaho akit agawid akon. Nasken nga agawid kay ti lugaryo. Sakbay pa nga malasin ti tiyan mo. Abay, saan ka di kayat ni madam nga? Saan nga lang ni madam? No, digad-dagiti naganak kada kami, pamilya mi. Digiti tao iti aglawlaw. Nasken nga, awan ti makaamu da iti nga banag. Kasano kami nga ron nga into ni pasngay ko ti anak ta, June. Sana bale, di ka madanagan. Umay kayo to sa sarungkaran. Agpawitak to binulan. Para ka di kayo ti kasapulan nyo. Para ti kasapulan nga agsikog. Aging nga makaanak ka. Kasamutan para ti kasapulan nyo ito nga agina. Kasanutan nga ron, June. Basta ka nahin mo nga laglagipin nga ipatpatig ka, Paula. Kasti ko na. Umay kanto sa rungkaran. Ngamit ti kasasaad mo nga masikog ka. Naskin nga awan ti makam mo. June, kanya nga ron. Kasano ka nga ipalawag ka dagiti naganak kanya nga agawid nga agdadagsen at agpitpitig iti tiyan ko nga awan mat ti ama ti anak ko. Sana bale. Iti damon to nga panang sarungkar ko king ka. Siyak to ti mangilawlawag kadakwada. Diyak abo na maaklunda nga tinakasikog kanya katanda asawa na. Bahala na. Mang panununtak to ti nasayaat nga nasayaat nga wagas nga mangipalawag kadakwada ti amin. Tapno maklunda. Makisina ka nga tan ken madam. Kasumurot ka kada kami. Datante agden na, June. Di mo maawatan. Saan lang ti asawak, ti pamilya ti asawak, ti makagura, ti mismo nga pamilya. Kan may anak pelaing nga mangurnos ti amin. Tano na urnos ton, no nawayatan ton. Datan tumit lang ti agden na, akadwata ti agbalin nga anak ta. June. Awatin pala dito eh. Nukurang deta. Ibagam tulaan. Awagan naglaan. Saan ko nga kasapulan dito? Sikat kasapulan mi. Sikat kasapulan mi nga gina. Maawatan ko ma. Maawatan na ko ma, Paula. Alan.
Ay unay kamuten, paula balasang ko. Letter J manananak ko. Nanang. Letter J manan. Tinakailaw anab. Ure ko man nagpasikog ka. Ang imiti baro kumawin nawaya. Saan nga iti adaan iti asawa, anak ko? Ay na, mangibabain ka. Tang, pangawanan ta ko nga. Ang imbay andak ngagpalawag. No apay nga yung palubos ko. Nga marigreg tirik na kini June. May andak ko mangagpalawag, tatang, nanang. Napipiya ko mapay nga nagpalawag kan. Anya? Anya? Napangka jalawag. Imbag pa'y jalawag. Tanaw pupudno da nga agayat sa jay. Ni tatang mata. Maalayo pa natin mga rabag no kastila nga ruden tinagbanaga. Ang imanya ti ko na ti lalaki nga nakasikugking ka anak ko nga letter J man ang tinagad na. Saan na kami kano nga baybayan nga agina. Ibaay na kano ti amin ang kasapulan minanang. Ay kasano nga rod? No may pas ngay munton ti apo ko may. Ti anak mo. Huh? Kuna naman nga di na kami baybayan. Ay kasano no adanton nakem na. Ay na. Kaya't mo nga rod nga awan to ti mariingan na nga ama na iti sidong na. Ala, sungbatan na. Kasanong to nga ilawlawag iti agbalin nga anak mo. Nga awan ti amana. Nga saan na nga makita. Gaputa si aasawa ti amana. Ay na anak ko sakbay mo kumangamin nga sinirnag na nga banag. Pinanunot mo dagitan. Nga posible nga mapasamak. Api kami nga nagpasikog ka. E dinto nga si aasawa. Napi ako mano nagsinadan ang saan matag din nadamot ti may sa nga balay. Uray ko ma si kakasar basta saan dan nga din na kun talaga ka nagsinadan. Uray no ibagampay nga adamot sa bali ti asawa na. Iti mata ti Diyos ken ti mata ti tao anak ko. Saan nga nasaya at ti naramid yaw. Sakit. Jaime, tinagan na. Jaime Junior na nang isungan Jun. Kung nagtupay adaman Jake and M nan. Anak ko ayan. Nagsurat ak iti programam kasinyong takayat ko nga masungbatan dagiti saludsod ngagtataray iti panunot ko wen ngagpaiso. Uray no saan na kami nga baybayan ni June nga agina nga ipaay na kada kami ti pagrebengan na nga kasama ti anak ko. Kasanok to nga ron nga ilawlawag iti agbalin nga anak ko no api nga awan ti amana. No api nga saan na nga makitkita ken saan mi nga kaden na ti amana. Kasanok nga ron nga iyam amok to ti amana. Ken kuana nga adda sa bali nga asawa na. Jakmet na panpanunot dagitan kasin yung nang runa edita ginuyod na kon ginuyod na ti sikat ko inarakop na ken inagkanan dagiti bibig ko. Namin pinsan nga nakulaapan ti panunot ko idin. Kat saan kon nga na napanunot ti posible nga mapasamak. Aging ka nga na ulit-ulit, ti panagpapasmi iti ragsak. Gaputa, mariknakmet, nga ipatpatagnak ni June, kat impatpatag ko met isuna. Nagbunga nga rod dati nga,
Dati ayan ayat mi ang problema ita. Saan kami mo't nga buo nga pamilya. Taadamat asawa ni June. Dahil di pa kabuklan, di pa kasarita ka sinyong, di pa kasaritaan mi ken ni June, ti amok ken siyak nakatulong nga naginayat. Ang saan mat nga mabalin nga agden na. No da kayo ti adday ti sitwasyon ko kasinyong anyan tot kasasayatan nga ramideg tapno no maipalawag ko nga nasaya at iti agbalin to nga anak ko ti sitwasyon mi. Anyat aramideg tapno no mabuo ti pamilya mi nga umay makidin na ni June kada kami. Dinto nga amok mat. Nga saan nga agpaypayso da nga kasarda no digat iti papelaan taadamat sa bali nga ipatpatig ti asawa ni June. Nakarigrigat kasinyong nakagulgulo. Iso nga nagtaklinak ti programam tabaring no adda makaitid kanyak iti napintas nga balakad. Agyaman na kasinyong ti alos ken laeng mo nga nang tedbiag dito nga surat ko asabi ko maket nakaited adal liwliwa kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program and once again, happy 7th anniversary Nemars Studio. Nemars forever. More power to your program and God bless. To'y ag problema apagayam mo, Paula iti Kalinga. Thank you so much, Paula. Ti panangiburay mo kada kami dito nga pakasaritaam nga namnamaem nga may kanti balakad dagiti viewers tayo nga kakalaing nga mangted iti balakad. Gaputa mismo nga isudan ket adumeten dagiti napadpadasan dan ket napasarandan nga problema iti biag nga inda na nalagpasan, di ba? Alright. Thank you so much kadagiti nag-share. Thank you kadagiti sponsors. Thank you kadagiti amin nga nagbuya. Nag-comment kay man no saan. Ken thank you in advance kadagiti makaited ti balakad. Thank you mit ken kasender ti panangiburay mo kada kami dito nga pakasalitaan. Ket sabi ko kamaudyanan na ket mabuon tumetla ti pamilyayo. Sabi ko taagarin tumetla ti ayat. Ngamin dati sitwasyon ni June ken ti asawa na ket kumbaga ket pakitang tao lang nga relasyon.